Perfect. Thank you very much. Thank you for the introduction. My name is Thomas Watson. I go by this WA7SON on Twitter. You can set me. Is it? Okay. And somebody needs to give me a course on how to use a microphone. Is this okay? Should I use another? Can you hear me now? Yeah. Okay. So I go by this WA7SON on Twitter. If you have any questions about my talk, just tweet to me. I will tweet a link to the slides later. 僕のツイッターはこちらです。もしトークの質問があれば、ここでぜひお願いします。I also do a lot of open source development that you can find on GitHub under my username Watson. オープンソースの開発もよくしているので、もし興味があればぜひ見てみてください。So in my daily life, I work for this company called Upbeat, and Upbeat is a performance monitoring platform. 生活会社は Upbeat という会社です。Monitoring of performance. パフォーマンスモニタリングで営業会社です。So it means that I have my hands in trying to figure out how to measure the performance of your Node.js app and also figure out why it's slow sometimes. Because usually you start out with an app that is fast and then at some point you figure out something is wrong, it's slow, why it's slow. たまに Node.js のアプリケーションは一番最初にパフォーマンスが出してるけど、たまにも、なぜ、遅くなってきたりすることがあるからそれのモニタリングしてでなぜその理由はなぜ自分の仕事です。So that is what my talk is going to be about. It's going to be about how do you actually go about debugging something in production when it's not working how it's supposed to work. でプロダクションのアプリケーションが、どうやってプロダクションのアプリケーションをディバッグするか僕のトークでその話したいです。So why is that important? We usually debug our stuff all the time in development mode, so why production? 普通は開発しているときにいろんなディバッグしてでなぜプロダクションモードになるとこんなパフォーマンスの異常発生するか。It's because that sometimes it's really hard or almost impossible to reproduce a problem you're having in production in your local staging environment or your local development environment. ステージングとかでデモートでそのプロダクションで発生するエラーをディバッグするのは難しいから。So this is a little bit harder though, and the reason why it's harder to do in production as opposed to in your development environment is because you don't want to impact the performance of your live application. ライブアプリケーションの、パフォーマンスの影響を与えたくないのでデモートでこのディバッグするのは、大変らしいです。So while you debug the performance issues you have in production, you want your production app to continue being online and serving requests. でプロダクションのアプリケーションはどうやってデブッグしましょうか。But you could say, well, why not just optimize all the code up front? I'm a brilliant programmer. I don't make mistakes. I make like fast code. That's why they pay me so much money, right? But there is a danger of premature optimization. そのプレマチュアオプティマイゼーションの危険なところは、の話します。And the danger is that you tend to spend your time in the wrong places. You tend to spend a lot of time trying to make some corner of your app really fast, even though it might not have been slow to begin with, or it might only be used 0.1% of the time, so it doesn't really matter to make it fast.
そうプロダクションのコードをそれからアプリケーションがプロダクションになる前に、This, デ I make my, ィバグそのアプリケーションをディバグするときに間違ってるところでディバグするのは時間かかったりすることがあるので、プリマチュアオプティミゼーションの一つの危険なところ。so a better approach is to figure out what is your baseline performance of your application, and then you can see when something starts to change, and you can figure out when it changed, with which deploy it changed, and then you can start your debugging. And to do that, it's really, really nice to have graphs where you can see how fast is your application in general, and then when those graphs change, you know you have a problem. でアプリケーションを実行して、プロダクションのアプリケーションを実行して、でそのベースラインパフォーマンスのいろんなグラフとか、解析する方が、そのパフォーマンスの印象が分かりやすく見えてくると思います。So that's when you start to do some measuring and to dig into your application to try to figure out what is wrong. And measuring can be many things, and I'm going to go through these things today. でそういう解析でどうやってそのパフォーマンスの印象を測る、メジャーできるか、今から説明します。So consider you're passing some JSON that the user is sending you in the request. じゃあこの、例見てみましょう。ユーザーがその通りです。今デベロッパーなんで。That might take a while if it's a big JSON document, but there's a very simple way you can, if you have an idea, okay, this might, you're looking into your code and you have an idea, oh, here might be something that is slow, so how do you measure that is slow? And before we dive into like the really hardcore tools, I'm going to show you like the most easy tool ever. じゃあ、もし大きなそのリクエストのボディが大きなオブジェクト、たくさんデータがあったら、大きなオブジェクトがあったら、JSON パスの、遅いパフォーマンスの原因ですね。It's called console time. You all know console log, but console time will time things for you. So you give it one argument which will not print anything out. It's just a placeholder key that you'll use later. でこのコンソールドタイムの、関数のちょっと見てみましょう。 And then later you use the same key and call time end on the console. でそしてこれはこの順番で書くんで、で最後にタイムエンドの関数を呼び出して、 And that will basically print out the key and then how many milliseconds it took between the start and the end of that console time. でそしてコンソールでそのコメントののところみたいなテキストが、表示される。 So that's a very simple solution, but what can be the causes of slowness? この方法でパフォーマンスのモニタリングができるんだけど、でもなぜその、遅いパフォーマンスが起きてるか。 So your Node application is single-threaded. I put that in brackets because that's not in itself the cause of the slowness, but that's something you have to work within when you consider what can slow down your requests. これは必ずその遅いパフォーマンスの理由ではないと思うんだけど、一応ここにJavaScript、Node.js のエンジンはシングル性であるので、一つの点です。 So you have your CPU-intensive code. 例えばそのCPU インテンシブコードとか。 That could be the JSON pass. It could be some crypto stuff you're doing. 例えば JSON.pass とか何かのエンクリプション、するときとかのコードとか。 Then you have your slow I/O, your database calls, your calls to external services. そして I/O のそのパフォーマンスとか、データベース書いたり読んだり、ファイル書いたり読んだりとか。 Then you have your event loop saturation, which basically means that every time you queue something to be done later,
like call this callback when the database query is finished, call this timer after 100 milliseconds. If you fill up that queue of things, it can't execute them all in the fast enough time. Node.js の方のエベントラップのオーバーフロー、サチュレーション、例えばいろんなたくさんコールバックをエベントループのqueue、並んでさせたりとか。Of course, there's also running out of memory. Your application will become very slow, and connected with that is garbage collection. メモリがなくなったり、ガーベージコレクションの、いろいろな問題。So Node.js have a stop the world mechanism when it needs to collect memory that's no longer in use. And that will hold your entire process because remember it's single threaded and nothing will happen while it's cleaning up the memory. Node.js のガーベージコレクションの実装方法についてstop the world、タイプなんで、それはどういう意味するかというとエンジン、ガーベージコレクションが起きるときにエンジンが全てのエンジンのプロセスの処理が止まってだから自分のコードが動かない状態。So let's dive into something about CPU intensive code. I'm just going to quickly mention that there's a lot of things that can cause your program to become slow. There's a lot of things that can make your CPU spin. Some of them are obvious, some of them are less obvious. But we're going to look at one of the examples today. 先ほど言った通りにCPU インテンシブコードのいくつかの、あり得る、点こちらです。でも今日一つのについて話します。So, demo time. We didn't need to translate demo time. It's a universal. This is why I needed a. Thank you. Okay. So I've set up a server here on my local network. I'm just gonna SSH into it. じゃあ手元でサーバーをセットアップしてあるので今からSSH してそのサーバーに入って。And what I'm gonna do is I have a server here that is just called CPU.js, and I'm gonna start that up. And I'm gonna start it up with a flag that's called perf. Oh, by the way, can you see this? If I make this a little bit bigger. Is this okay? Okay. So I'm gonna run my Node server here with CPU basic prof only functions. でサーバーファイルは CPU.js なんで、今からpath basic prof only のフラグを使って実行するつもり。So what that's going to do, it's something that you can run in production, and what that is going to do is going to allow you to, off a running process that is running in production and serving requests, you can actually sample stack traces and figure out what it's actually doing. And when you have a stack trace, you can also see how long each stack frame takes. でスタックトレースとかこれはプロダクションでも実行できる、仕組みなのでそれ一つのモニタリングできる方法。So this is something that works in newer versions of Node. So I'm running this on Node 6. I was by accident just running it on Node 4 before, but you have to run it in Node 6. でこれは必ず Node 6以上で、実行しなければ。And actually, I'm just going to stop it and I'm going to start it again in the background. So there we go. でもう一回実行してバックグラウンド。And then I'm going to ask
a tool called perf, which is a Linux tool that comes with any Linux, to sample stack frames from this running process. Right now there's no request to it, but we're going to send some requests to it in a second. でスタックフレームをサンプルできるを普段の Linux ディストリビューションに入ってくる PAF っていうツールを使ってみましょう。So, before, and then we're gonna go in here, and then we're gonna, okay. So I'm starting the sampling of the stack traces, and then I'm just gonna fire a lot of requests to this server. So this is a tool that will just hammer requests against the server. で実行してるサーバーを PAF のツール、なんていうの与えて、で違うタブでそのサーバーにたくさんリクエストを送ってみよう。So in a short while this will be finished, and もう少しで we'll see here, oops, something went wrong. ちょっと何か失敗したみたいで Obviously, demos, right? デモだから当たり前だよ。It's probably because I changed my IP since IP の問題なのでは。 let's just okay. That's right. Let's try again. 一度 Let's say like 10 seconds instead. さっきと違って10秒だけ見てみよう。でもう一回いっぱいリクエストをかけてOkay, never mind. なんだろうね。Luckily, I have have some solutions pre-made. 念のためにプラン B 持ってきました。So what the perf function did was it created a perf.data file, which is basically a sample of all the stack traces that it was sampling. Before we were sampling at 99 samples per second for 30 seconds. そう、パーフ何してるかというと、その動いてるサーバーのパフォーマンスのモニトリングしてるんだけど、でその解析は、さっきのでその、ログファイルを作って、すみません、perf.data のファイルを作ってくれる。So what also happened was that in our temp folder, there. So in our temp folder, it made some perf maps that basically map the JavaScript code to the Linux kernel code. So we know that which JavaScript functions relate to what address space and memory. でその現在のディレクトリにテンプディレクトリの中でこういった、パーフなんとかのドットマップファイルを作って、でそのファイル何が書いてるかというと自分、JavaScript のサーバー動いてるサーバーのコードが何の Linux カーネルの関数とコンテキスト、呼び出したりしてるのマップの解析がそれが自分それを見て解析できる、実際に何が出てるかわからないんですけど。So we're gonna now combine the two into. Oh, wait a second. I need to. Yeah. We need to just make these owned by this user. This is just like a thing on this Ubuntu machine that it creates them as root. And then we need to
converted to combine the two together. So now we have a stack out file, which currently doesn't contain anything because something broke before, because nothing happened. There was no request coming out to the server. But as I said, I have this already locally. So I'm going to go into my solutions folder. じゃあ先ほどファイルをマージ Anyone? A number? フューズマジみたいなことをして、でそのスタックドットアウトファイルが、作られて、で今ソリューションディレクトリに入って、 And I've installed this tool called 0x, which will help me make flame grabs out of my stack traces. でまたフレームグラフが作ってくれる0x っていう npm パッケージをインストールする。 So now I've made a HTML page, and I can open that HTML page in Chrome. What? So what we see here is the example of all the stack traces that happen in our application in that 30-second window. Leaking stone by ここに何が programmers, 言ってる but かというと、その C is like a very サーバーをパフォーマンスモニタリングしてた30秒何秒の間のいろんな JavaScript と Linux からのスタックトレースのマップ、フレームグラフである。 And this is an example application. So in a normal stack flame graph, you would have a lot of different things going on, but here we have a conspicuous thing in the middle here that's very long. 小さなアプリケーションなのでこんな風に見えるっていうかプロダクションもっと大きなアプリケーションだったらもっとなんていうかいい if I had to フレームグラフちょっと違うかもしれないけど、でもこの中でもこの小さなアプリケーションでも何か I also learned that 危なさそうなところがあってそれを見てみよう。 And we can zoom in and see that apparently it looks like we are using the crypto libraries to do some synchronous password hashing on line 13 of CPU.js. でなんと何かのクリプトをライブラリを使っているみたいで、それ時間すごいかかってるんじゃないかな。 So what we can do is we can go into our CPU file. で何ができるかというと CPU ファイルに入ってコードを見てみます。 And we can see here that we are actually using a synchronous version of the PDKDF2 function instead of the asynchronous version, and that's probably our cause of the cause of the problem. So we need to change this, of course, to be asynchronous. でさっきも言った通りに何かの、クリプトグラフィーの問題だったと思って、で実際のコードを見ると、クリプトライブラリの、シンクロナスコードを使ってるは遅い原因ですね。だからアシンクバージョン使ったら多分大丈夫かな。 So the idea is that we look at the flame graph, figure out what is the biggest piece of code that's running on the CPU, attack that, go back to the code, fix it, deploy and reiterate. このディバッグの、ディバッグ方法はこのフレームグラフを見てどこにすごいパフォーマンスが、かかってるか、見てで自分のコード JavaScript の方のコードにも移動してでそれを、直してみてでもう一回そのループやる。 So sometimes the code is not slow. Sometimes it's just breaking and you don't know why. たまにコードは遅いのではなく、ただ壊れたり何かのバグよ全然わからない理由でことがある。 And you look at your code and you can't figure out what the problem is and you feel like that guy. でコードを見てで何が起きてるか全然わからなくて。 So here this tool comes in. It's called MTBD. でその時に MTBD というツールがあって。 And what MTBD is allowing you to do is, just quickly go over this.
So MTBD only runs on Solaris. It's a tool for inspecting core dumps. でこのツールは何するかというと、今からそれを説明するんで、例えばソラリスしかで動かないし、 And Joint made a V8 version of this so you can inspect V8 core dumps. でB8 のコードダンプをインスペクションできるのもあって、 And if you run your Node app with abort on uncaught exception, then it will automatically make a core dump for you whenever it crashes. でそのアボートオンカーデエクセプトというフラグを使ったらアプリケーションがクラッシュするときにコアドンプ、コアドンプがしてくれる。 So you can take this core dump and the node binary that was used to run the server, move it to your own environment, so outside the server, so you can debug this thing in isolation without affecting the server. でこれをディバッグするために、そのプロダクションで動いているノードのバイナリー、ノード自体を、取ってで自分の手元に、入れてでこのコアダンプと一緒に解析できる。And getting a Solaris machine up and running and getting MTBD V8 up and running can be really, really hard. So there is this handy tool that you can install, npm install autopsy-global. やっぱりソラリスとか、多くの実行する、使うのはちょっと大変かもしれないので、このオプトプシーというツールがそういう仕事を簡単にしてくれるツールがあって。 And it will boot up a virtual machine for you and allow you to send the core dump to that machine and give you access to MTBD where you can debug this. でこのツールを使ってバーチャルマシンをブートアップしてくれて、でそのバーチャルマシンの中で、MTBD さっき、説明してた MTBD というツールとの、やり取りが簡単にできるらしい。 So I probably won't have time to go over it right now, but you can, if you want to see how this works in real life, come talk to me afterwards. でそれのデモを時間のものだから説明をするんだけど、後でもし声かけてください。説明するから。And one of the cool things is you will be able to see exactly which variables were on the heap at the time of the crash. You can see exactly the content of each variable. で何かの面白い、便利なところは、そのグラフを見るときにアプリケーションがクラッシュした時の、変数とかも、変数の内容とかのコンテンツ、バリアブルのコンテンツを見ることができる。And this allows you to debug even stuff that was sent by the user where your data is okay, but apparently the user might have sent something wrong, which is a common problem. でこれを使ってそれを見ると、その変数のコンテンツとかを見ると、たまに自分のコードじゃなくてユーザーが、投げてユーザーから流れた、悪いデータ、間違ってるデータとか分かることができる。And finally, you can use the same tool to periodically take core dumps from your running process, even though it's not crashing, and inspect those to see which objects are leaking in memory. でメモリリックスも、発見することができる。実行しているサーバーをたまに、モニタリングして、でそのいっぱいコアダンプ、貯めて、それで後で解析したらメモリリックスが発生しているかどうか分かることができる。So with that, arigato, gozaimasu.